Ахырынчы гьадис, къардашлар, шуну булан, иншааллагь, тамам этербиз. 701-нчи гьадис. Бу гьали барыбыз да жумаларда гёреген, жумагъа байлавлу зат. Жуманы тюз кюйде нечик юрютме герек? Шу гьадисге арив тынгласагъыз, сиз билежексиз. Къайда буса да, къайсы юртда буса да, шу жумадагъы къади тюз насигьат этеми, яда буса булгъалаймы? Шу гьадис уьйрете бизге. 701-нчи гьадис. وعن أبي اليقظان عمار بن ياسر رضي الله عنهما. Экисине де Аллагь рази болсун. Абил Якъзан да, Аммар да айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Биз Аллагьны элчисин эшитдик айта туруп: إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه، فأطيلوا الصلاة وأقصروا الخطبة. Муна Пайхаммарны гьадиси, токъташгъан гьадис. رواه مسلم. Адам намазын узакъ этмеклиги деген, хутбасын къысгъа этмеклиги. Кимге айта бу? Жумадагъы къадиге айта. Адам дегенде муна къадини айта. Любой имам, жамаатны башын тутгъан, любой ерде. Намазын узакъ этип, хутба насигьатын къысгъа этмеклиги, шо адам англавлу адам экенин англата дей, шо имам китапдан, илмудан англаву бар экенин англата. Гьали биз гёребиз, кёбюсю жумаларда намаз лап къысгъа заты бола тюгюлмю? Насигьат бир-бир ерде 30 минут, 40 минутгъа чыгъып гете тюгюлмю? Бир-бир ерде гёребиз, 5 минут бола, бир ерде 10 минут, 15 минут. Гьар ким гьар тюрлю кюйде эте. Тюз кюйде насигьат нечик болма тарыкъ? Имамлар чыгъаргъан общий билей статистикадан, насигьат 20 минутдан артыкъ болмагъа тюшмей деп айта. 25-ге чыкъса, узакъгъа айлангъан болады. فأطيلوا الصلاة, Пайхаммар айта тура чы, намазны узакъ этигиз. وأقصروا الخطبة, хутбаны къысгъа этигиз деген. Алайса, гьали алимлер айта буса, 20 минут шо стандарт насигьат дюр чю. Намазны узакъ этигиз десе, 20 минутдан да кёп этип, 30 минут эт деген затмы дагъы гьали алайса? Къарагъыз. Гьадисни нечик англамагъа болмайбыз биз, алимлер болмаса. 20 минут насигьат этсенг, 30 минут намаз бола чы. О нечик бола? Дагъы жумагъа адамлар башгъа ерге барагъан болажакъ. Гьариси оьзюгъар байлавлу мунда. Намазын къысгъа этигиз деген заманда, шо намазын башгъа намазлагъа урушдургъанда къысгъа этигиз. Гьали, масала, тюш намазны 5 минутдан къыламысан, яда 6-7 минутдан, жумагюн къылагъан намазынг намазлагъа урушдургъанда бираз узакъ болсун дей. Гьали англадыгъызмы? Башгъа намазлагъа урушдургъанда жума намаз سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى. سبح اسم ربك الأعلى деген сурат бар. Шону суннат бола жумагюн охумагъа биринчи ракаатында. هل أتاك حديث الغاشية-ны экинчи ракаатында. Шону арив макъай булан, кюй булан охуса, шо эки де ракаат намаз 10 минутлагъа айлана. Хутбаны къысгъа этигиз деген заманда, башгъа вакътилер этеген хутбаларынг бар эди чи. Масала, бугюн 40 минут этемисем яда 1 сагьат этемисем, гьали башгъа вакъти, жумагюн тюгюл, башгъа вакътилер. Шо жумагюнгю насигьатынг къысгъа болсун дей. Шону уьчден бир пайы, 20 минут, масала. Гьали англашылдымы? 20 минут болсун дей. Неге экенин айтайым. Неге жумагюн къысгъа этме тарыкъ насигьатны башгъа гюнлерден эсе? Неге тюгюл эсе, жума борч. Жумагъа адамлар болагъанда бара, болмайгъанда, шо бары да къыйын буса да бара, якъланып жумагъа. Бармаса амал ёкъ деп. Узрусу бар адам да, я гирип жумагъа чыгъаман деп бара. О узакъ этсенг, чыкъма сюеген адам чыгъып болмай. Авруйгъан адам алда къала, аркъагъа чыгъып болмай. Балики сув яраву геле аладыр, тыгъыла аладыр. Бар халкъны таптап чыгъып болмай чы. А бу сугьбатда сен 1 сагьат эт, сюйсенг сагьат ярым эт, 2 сагьат эт, эшиклер ачылгъан. Биревню де токътатмагъан. Биревге неге геч гелдинг деп айтмай, неге гетип барасан деп айтмай. Муна бу мажлислерде ярай узакъ этсенг де. Мунда оьзю сююп болагъан адам геле. А жумагюн насигьатны узакъ этме сюегенлеге айтаман. Алимлер айтагъан затгъа гёре. Сюемисен жумагюн кёп сёйлемеге, адамлагъа арив англатаман деймисен? Основной затны англатып шо жумада. Иншааллагь, жумадан сонг шо гьакъда дагъы да баян кюйде сёйлербиз. Гьар масъаланы чечип, сюегенлер, болагъанлар токътагъыз дейин. О вакътиде къарарсан, кёпмю экен сюегенлер? Жуманы бешден дёрт пайы гетежек, яда уьч пайы гетежек. О саялы насигьатны гючден салагъан зат тюгюл адамлагъа. النفوس إذا ملت, адамланы нафслары талса, уже тынгламай, насигьатны къабул этмей деген. Насигьатны къабул этмей. Амма сен, я, жумагюн олай да, булай да геле адамлар, бир басып къойма сюемен, моментни къаравуллап, бир айтажакъман булагъа деп, 1 сагьат басып къояман насигьатны деп ойлашасан. Субагьлагъа да гелмей, гьали мен онда басып къояман. О, басма, басагъан ер тюгюл о. Сен олай этемен деп бир керен этежексен. Экинчи жума олар сагъа басажакъ. Не этежек? Жумагъа геч геле алажакъ, битеген вакътиге. Адамланы къачдырасан. А жума намаз чакъыргъанда бары да межитде адамлар болма тарыкъ. Шончакъы да жума оьзюню заманында, вакътисинде къылынып чыкъма тарыкъ деп айта. Англамайгъанлыгъыбыздан, меники де, оьзюмнюки де болай, жумаларда алда бир насигьат узагъа. Шуланы англагъан сонг, иншааллагь деп ниет этгенмен дагъы, къайда болсакъ да, насигьат борчу жумагюнлени къысгъа этмеге. Къысгъа деген заманда, амма шу 5 минут этеген затлар да арив тюгюл. Адамлар авара болуп къайдан къайда геле жумагъа, 5 минут ичинде не айтасан? 15 минут, 10 минутдан сама оьтмесе, насигьат боламы? Бир-бир адам бар, бир-бир имам бар. Муна айтаман, гёрегенлеге етишсин. Коронавирусдан къоркъуп, я, эки гьадис сама, бир гьадис сама айтмай жумада. Я, шу бир гьадисни айтсанг, аврув геле алажакъмы олагъа? Гелесен, жумагъа халкъ геле, охуп арапчасына, гезивюнгню гьайванланы къувалап къайтарып йиберегенде йимик. Къайда динге юрек аврумакъ? Не затдан къоркъасан? Аллагь тюгюлмю аврувну йибереген? Аллагь тюгюлмю аврувну гётереген? Аллагь тюгюлмю бу мажлислени баракатындан, жумаланы баракатындан, дуаны сыйлылыгъындан тайдырагъан? Шончакъы да бу капирлерден, оланы шу гьызындан чыкъмайгъан кюйде о гьалда къоркъа алмаса, билмеймен. Эки гьадис айтгъан булан дюнья бузуламы? Валлагь, арив тюгюл. Ким имам буса да, шу адамланы боп-бошуна гелген халкъны йиберип къоймагъа арив тюгюл. Оьзю шу межитлерде олай этмегиз, булай этмегиз деп айтагъанлар, аралыкъ къоюп, булай гирип гелген адамгъа уруп эшиклени бегитигиз дегенлер, оьзлер чи бары да жыйылып олтура. Эмемей, ябушагъанлагъа къарагъыз, шу кюйде чи барысы да. Уллу тюкенлени гёрсе де гьали, оптовый учуз этген деп адамлар шу кюйде чи. Неге олагъа бары да ерде ярай? Просто шунда бир гёрсетегенде йимик, имамлагъа сюйген зат этдирип болабыз деп. Урма тарыкъ тюгюл, къардашлар. Сакъ болма тарыкъ, сагъайланма тарыкъ. Ну, олтур дегенде ята алма тарыкъ тюгюл. Шолай имамлар. Бу дин адамланы айлар булан, йыллар булан Пайхаммарны гьадисинден бошуна къоюп турма ярамай бола. Узакъ этме ярайгъан намазлардан Шо жума гюн, жума намазда ва эртен намазларда. Эртен намазларда. Шоларда да шу бир къайда шулай 10 минут, 11 минут. Оланы да ярама ярым сагьат ары къылмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сизден биригиз имам болса, имам болуп намаз къылдырса, енгил къылдырсын», — деген. Енгил къылдырсын деп айтгъанда, башгъа намазланы, тюш намаз, экин намаз, яссы намаз, амма шу эртен намазда, жума намазда Пайхаммар уьйретген, гёрсетген: «Муна шу кюйде этигиз», — деген. Муну дагъы артыкъ енгил этсенг, сен бираз упущение деп, нечик айта бу? Сен такъсырлысан бираз. Адамлар, масала, межитге бара, тюш намаз къылабыз деп, 20 минут олтура, 15 минут олтура. Намаз къылагъаны 3 минут, 4 минут ичинде намаз бите къала. Бираз рукугъа бар. Рукугъа баргъанда токъта. Орта алгьам охуйгъан адам алгьам охуп, нормальный алгьамны охуп етишип болмай. Деп охумаса, алгьамны сора туруп охумаса, алгьамны охуп битип болмай нормальный. Алгьамны охума тарыкъ: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин, аррагьмани ррагьим, малики явмиддин». Дагъы артыкъ чалт нечик охуйсан? Алгьамны гьарплары четмей чи еринде. Огъар гюнагьлы бола ким? Шу башына тюшюп намаз къылдырагъан имам, ону артындан етишебиз деп, олар да тийиш токътай къала. Чалт къылабыз деп. Мисал, имамгъа артындагъы адамлар айтма герек: «Гьей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, муна гележек гелеген гьадисде намазны парахат къылыгъыз, гьайбатлыкъ булан къылыгъыз», — деп. والحمد لله رب العالمين.